よろしくお願いいたします。Thank you very much for coming. Thank you very much for having me. はい、お招きいただきありがとうございます。改めてですね、はい、改めて XOXXO の監督、ヘンリー・ジェイ・マクレランさんです。それではお話の方を伺ってまいります。Here we have the director of XOXOXO, Mr. Henry J. McClellan, and now I'd like to begin the interview. それではですね、早速質問の方に入っていければと思うのですけれども、本作はですね、まるでそうですね、イメージのサラダとでもですね形容したくなるようなですね、断片的なイメージたちが混乱しながらもですね、奇妙に調和しているような、そんな不可解な感動をですね、鑑賞者に抱かせるような作品だと思うんですけれども、大変複雑な魅力を持った作品だと思います。This film can be described as a salad of images. Fragmented images are in chaos, but strangely harmonized. It evokes such inexplicable impression in the audience.I think this film has a very complex appeal. 本作はですね、どのようにして着想されていったのかというところをですね、まずはお伺いできればと思います。First, would you tell us how you came up with this idea? Sure. Yeah. Well, thank you very much for the praise. I appreciate the attention to our editing, which was done by Matthew Larone. But,the initial concept was brought to me by Matthew from the band who produced the music with an entirely open prompt. So there was no limitation to what we were allowed to do. We wanted to create something that existed in sort of an ambiguous space, and we were interested in working with a kind of symbolism. The fragmentation, I think, came just with our styles alone. We've worked together before, and I think it was a very organic process. まずありがとうございます。そのようにおっしゃっていただいて、で、編集の方はですね、マシュー・ラローネも一人の監督が行いました。で、このコンセプトにつきましては、この音楽との関係でですね、非常にオープンにやらせてもらったというのがあります。自由にやっていいということで、特にリミットがなかったという中で行われたプロジェクトでした。そして、既存の非常に漠然としたスペースの中にですね、そして私たちが興味を持っておりましたのはシンボリズム、それからこの断片的なというところをおっしゃっていただきましたけれども、その断片的なイメージを使う、このような形で使うというのは以前から私たちのスタイルとしてやっていたことでありました。非常にオーガニックな作品に仕上がったと思います。本作はですね、今編集の方はもう一人の、監督の方がですね、メインで務められたという話はありましたが、ですね、今まさにおっしゃっていただいたようなその断片的なイメージがですね、楽曲と関係性を結んでいくところがですね、やっぱりこの作品の大きな特徴、魅力かなと思うのですけれども、そういったですね、楽曲との関係性の作り方ですね、リズムや構成といったものをですね、どのようにして、構想していったのかというところがですね、ちょっとお伺いしたいです。作画をする前から、全体の大まかな構成というものをですね、決めて、絵を描き始めたのか、あるいはですね、そうではなく素材をですね、たくさん楽曲からインスピレーションを受けて素材となるドローイングをたくさん用意した上で、それをある種即興的に組み立てていったのかっていう、そのあたりについてちょっとお伺いできればなと思います。As you mentioned, Mr. Matthew Lalone, another director, did editing mainly, and the montage in this work is very appealing. I think the film is composed of the montage of multiple looping animations. How did you draw out the relationship between the animation and the music, the rhythm and the composition? Did you have a
rough idea of the overall structure before you started drawing, or did you improvise on assembling these materials that got the inspiration from the music? It was mostly improvised, but I think Matthew and I both have an emphasis on thinking about process in our work. So while we didn't know what the overall film would look like before we created it, we both created storyboards before the animation process, and in order to generate many different ideas which could be executed quickly through their loop. So I think the idea of working with loops which could repeat many times was the way that we decided to create a structure that we knew could work for music and could be controlled and manipulated in the editing process. 即興が多いですね。それで2人ともですね、どこに重きを置いているかといいますと、まずプロセスを考えるというところがあります。それで、ストーリーですとか、それからアニメーションのプロセスではいろいろなアイディアをとにかく出して、それを早く形にする非常に早い作業を行います。でそこでループを使っていますので、そのループアニメーションを通してそれを実施するということですね。それで、構成につきましては音楽ですとか、音楽に合わせてですね、その作ったアニメーション、それから素材をコントロールしながら、実際に組み立てていくということになります。本作はお二人で監督されておりますが、具体的にはどういうふうな分担になっていたのかっていうのも最後にちょっとお伺いできればなと思うんですけれど。My final question would be, I've heard that the two of you worked on this film on an equal footing. And could you tell us how exactly you shared the work? Although you already mentioned about the editing by Matthew. Yeah, so, well, a correction to, when you presented me, you said that I worked in Canada, but I actually created the film while I was living in California, and now I'm living in Portugal. Matthew is located in Canada, so I think that we each created assets entirely on paper in our different locations, and then I gave him very simple GIF format files, which he could weave all together on his own. It was, in a way, actually a very simple process for me because I didn't have to... I worked exclusively in the GIF format, and I think just by thinking that way, all of my creative energy was in generating the visual ideas on paper and experimenting and giving him something that I knew he could make into something else. まず一つ訂正しておきたいことがあるんですけれども、実はですね、私はこの映画を作った時はカリフォルニアにおりまして、で今ポルトガルにいます。でカナダにいるのがマ州なんですね。それで、それぞれ場所を違うところで作業いたしましたので、紙の上でやり取りをしながらということになったんですけれども、私の方からはまず、GIF フォーマットでファイルを送りまして、それをマシューが構成していったということになります。でプロセスとしては非常にシンプルなプロセスでですね、それで、いろいろ複雑なことをやらなくて済むという、ことからそれを行っていたんですけれども、非常に GIF の方を使いまして、でこのアイデアをビジュアル化していく。でそれを、エネルギーを持ってやっていたということになります。Could you repeat the last part again? Because Yeah, that's okay. It was a long statement, yeah. Well, I think what I was saying was that because of working in a very limited and specific format, being looping GIFs, most of my energy was in the traditional animation process. The limitations that we used to create the film were very simple and
based in the format. So we worked on the same aspect ratio, and we also both worked with the same presentation of space, the inside of the cube. And within that, I was able to do anything. 非常に限られたフォーマットを使う、それからループアニメーションを使うということでですね、多くのエネルギーを、従来型のアニメーションを作るという作業の方に傾けることができました。で、それで例えば画角につきましても同じレーション割合でやりましたし、そういうところでエネルギーを節約しながら組み立てていくことができたという、そういうやり方をしておりました。それを2人でやったわけですね。はい、ありがとうございました。Thank you very much. ありがとうございます。ありがとうございます。